Tidak semua ilmu ada di bangku sekolah. Terkadang ilmu itu datang di bangku di mana kamu duduk dengan orang yang lebih tua darimu. Bersabarlah, sederas apapun hujannya, pasti akan berakhir jadi rintik. Sebesar apapun masalahnya, pasti akan berakhir jadi pelajaran. Aku tahu Tuhan tidak akan mengujiku kalau aku tidak kuat. Dan aku yakin sejauh ini dunia mengujiku. Tidak mungkin hadiahnya cuma kipas angin.